Tapi saya katakan kita datang sini bukan untuk mencari ilmu. Karena ilmu tak ada guna. Mungkin puan-puan tuan-tuan apa benda cakap ni? Ilmu tak ada guna. Dengan kain baik-baik, sebenarnya niat saya datang dari Kedah, dari Sintok, Universiti Utara Malaysia. The first speaker daripada UIA, saya daripada UUM. Jadi saya datang ke sini dijemput oleh imam, oleh masjid sini untuk memberikan satu talk yang mungkin agak unik ya. Talk saya. Jadi esok saya di Majlis Agama Islam Terengganu. Jadi berkaitan dengan Al-Quran yang mungkin sedikit unik dan baru. Maka saya katakan niat kena betul. Niat saya dengan puan-puan is one. Kita punya niat yang sama. Saya ulangkan lagi tadi, bukan untuk cari ilmu. Apa niat kita? Niat nothing else, kecuali tiada lain kecuali takarruban ilaika ya Allah. Ini puan-puan dan tuan-tuan dengan saya sama, kita jauh-jauh datang mengorbankan masa kita. Semestinya boleh tidur di hari yang tak panas, tak sejuk, hari ini boleh tidur di rumah, datang ke masjid, berkorban kita. Niat kita apa? Takarruban ilaika ya Allah. Ilmu mungkin tak banyak kita tahu, tapi semakin dekat kita kepada Allah. Ini yang tolong betul niat kita. Kadang-kadang kita menghantar ke anak kita ke sekolah, ke masjid tazkirah, whatever it is ya. Just bagus, tapi tolong niat, the main niat kita adalah takarruban ilaika ya Allah. Ingin semakin hampir kepadamu ya Allah. Ilmu yang saja mungkin mengenai alif dan ba saja. Atau mungkin 3 satu perkataan alhamdulillah sehari ini. Tapi dengan perkataan ini puan-puan dan tuan-tuan semakin dekat dengan Allah. Apa yang maksudnya itu? Semakin akhlak kita kepada Allah semakin baik. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Rasulullah diutus tiada lain kecuali untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak kepada Allah dan akhlak kepada makhluknya. Jadi bukan untuk mengajar ilmu, bukan. Ini salah niat. Ilmu adalah wasilah untuk berubah takarrub kepada Allah. Baik. Jadi saya datang daripada UUM. Saya akan mengenalkan sebuah metode baru pengajian dan pengkajian Al-Quran. Saya sebenarnya dalam rintihan yang sangat dalam. Saya dan pengalaman Al-Quran cukup banyak, menerjemah, menafsir, even Iqra yang ada pada kita barangkali tahun 80-an masa saya study degree di Yogyakarta, terlibat membantu Ustadz As'ad di Yogyakarta membangun Iqra. Iqra sebab Iqra 1, 2, 3 even saya sudah namanya Iqra bagus. Kalau puan-puan tuan-tuan ke KL Kuala Lumpur di kedai buku namanya Iqra bagus, itu buku saya. And then saya sekarang melahirkan sebuah buku yang lebih baru lagi, namanya Maus. Saya kenalkan puan-puan nanti, komputer sudah oke, insyaallah nanti. Kenapa ini berlaku? Saya melihat ada satu keterbantutan. Umat Islam ini bantut belajar Al-Quran. Kenapa? Paradigma kita, pandangan dari Al-Quran itu sebagai bahan bacaan. Di mana-mana orang belajar membaca Al-Quran. Al-Quran lil qiraah. Dengan macam-macam lagu lah. Bagus. Tidak salah. Tapi membaca itu bukan tujuan. Sekali lagi, membaca Al-Quran bukan tujuan. Jangan sampai kita belajar hidup ini untuk membaca Al-Quran saja. That's why saya buat package yang saya buat sekarang, package Maus ini, membaca Al-Quran itu. Nanti saya akan ajar, besok saya akan memberi training kepada guru-guru kafah di Yayasan Islam Terengganu, macam mana mengajar Al-Quran cepat. Belajar
saja. 5 kali perjumpaan, you will be able to read. Tak mungkin. Tapi pengajaran kena menggunakan multimedia. 5 kali perjumpaan, total dia 5 lebih kurang 7 jam. Puan-puan tengok ya, orang yang tak mengenal alif, ba dan ta akan boleh baca dengan baik dalam masa 1 hari saja. Lepas tu saya move forward ya, iaitu tahsin. Level yang kedua qiraah tahsin. Nah, tahsin yang kita coba akan ajar hari ini nanti. Bagaimana tahsin Al-Quran? Tahsin itu macam mana kita menguasai hukum hakam tajwid. Ada 46, 47 hukum hakam tajwid kita kuasai. Berapa lama? Not more than 3 hours. 3 jam saja adik-adik akan boleh menguasai hukum hakam tajwid. Subhanallah. Belajar tahsin, membaca dan tahsin itu cukup dalam masa yang kalau boleh pulun tak lemu jadi 2-3 hari saja. Kita boleh baca Quran dengan baik, dengan tajwid yang lengkap. Kenapa? Next level setelah boleh tahsin itu adalah apa? Tafhim. Umat Islam tak pernah dididikan tentang tafhimul Quran. InsyaAllah by next year, tahun hadapan saya datang lagi ke Terengganu ini, mungkin program Tafhimul Quran. Saya akan ajar macam mana. Besok saya pergi ke Imtiaz setelah lebaran ni, saya akan mengajarkan macam mana cara menghafaz. Tafhimul Quran itu bukan tafsir, bukan bahasa Arab, tapi first ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampai 12 series buku. Buku pertama itu mengenal Al-Quran saja pamannya. Alif, Lam, Qaf, Ra, Alif dan Nun, Quran. Saya terangkan makna nama Al-Quran. Dia terang ijaz dia segala macamnya. Mungkin puan-puan tengok, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Al-Quran. Timbul rasa ta'ajub, tahbib, ya Allah, ku bangga punyamu Al-Quran. Nah, yang kedua, setelah nama nanti mungkin proses nuzul Quran. Dari Allah ke Jibril, ke Muhammad pada sahabat, cerita dengan baik, dengan ijaz dia. Mungkin puan tengok, ya Allah, luar biasa ya Allah. Ku bangga denganmu ya Allah. Ku bangga dengan Al-Quran ya Allah. Seri berikutnya adalah tentang manajemen Al-Quran. Pertama dimulai dengan Al-Fatihah, Al-Baqarah terus terakhir An-Nas. Dimulai dengan alif, diakhiri dengan sin. Cerita tentang Al-Quran yang ijaznya luar biasa. Puan-puan mungkin, ya Allah, naik bulu roma saya ya Allah. Luar biasa engkau ya Allah. Maha besar engkau ya Allah. Terima kasih ya Allah. Akhirnya apa? Muncullah tahbibul Quran. Puan-puan akan mencintai Al-Quran. Nah, ini dalam proses pendidikan Al-Quran kita tidak diajarkan. Kita bertahun-tahun tak kenal kita. Kenapa nama Al-Quran? Kenapa surat pertama itu Al-Fatihah 7 ayat? Kenapa 7 ayat? Kenapa Alhamdulillahirrabbilalamin tadi dari sekian huruf? Nah, ini yang hanya boleh dibuat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak mungkin manusia boleh membuat. Tamam ya ni mungkin? Boleh. Jadi ini yang saya nak cerita kepada puan dan tuan-tuan. Jadi baru tafhim. Tafhim kita masih jauh. InsyaAllah tahun hadapan saya datang lagi ke Terengganu lagi. Saya akan beritahu sekolah-sekolah insyaAllah. Semalam saya pergi ke MRSM Marah, bangunan ke lantai 19 di Kuala Lumpur, tentang proses belajar. InsyaAllah Ulul Albab dan MRSM yang kehadapan akan menggunakan proses acaya Al-Quran. Yang kedua pergi ke kuis, lalu ke UIA. InsyaAllah nanti akan menggunakan Al-Quran ini. Kita tak lama-lama baca, cukup 1, 2, 3 hari cukup baca, selesai. Lalu tafhimul Quran, panjang cerita lagi. Bahasa dia sampai balagha, bayan, badi, ma'ani dan segala macam itu panjang cerita. Ini level yang ketiga, tafhim. Yang keempat, tahfiz.
menghafaz Al-Quran. Kita tak pernah diajarkan how to memorize Quran, macam mana kaidah menghafaz Al-Quran. Kita selalu antara anak kita ke tahfiz. Ayatnya macam mana? Saya tak boleh lah, anak saya masih muda lagi. No way. Dalam konsep saya, everybody, every Muslim, setiap orang mesti boleh menghafaz Al-Quran. Diajar kaidah menghafaz dengan teknologi. Tapi pak target, puan-puan saya dah tua dah. Jangan banyak-banyak baca 30 juzuk, 29, 28, 27, 26, tak boleh. 1 juzuk cukup. Tak boleh satu keping pun cukup. Puan dan tuan-tuan telah mencoba menghafaz Al-Quran. Dalam hidup saya menghafaz Quran dengan betul. Ini level yang keempat. Yang kelima, yang tak pernah diajak lagi adalah tazawuk, kaidah menghayati Al-Quran. Mungkin kalau tuan datang sini, saya kata sekarang atau semuanya, mari kita baca satu di antara ayat Al-Fatihah itu, Maliki Yaumiddin. Kita baca betul, dah faham nanti baca lagi, Maliki Yaumiddin. Lagi terus, mungkin 1, 2, 3, 4, 5, mungkin dah 25, 27 kali. Puan-puan tuan lagi, Maliki Yaumiddin, ya Allah, Maliki Yaumiddin. Itu getaran batin, getaran ayat. Kita tidak pernah diajarkan macam mana menikmati bacaan Al-Quran. Subhanallah. Kalau sampai ke level yang terakhir ini, puan-puan tuan-tuan, bangga ya Allah. Ku bangga aja seorang Muslim. Ku bangga punya Al-Quran ya Allah. Terima kasih ya Allah. Tapi lagi-lagi umat Islam termenung, tidur lena. Kita merasa udah pandai baca dah, tajwid sikit-sikit, hafaz sikit-sikit. No, itu baru the lowest level. Saya nak bagi analog pada puan-puan dan tuan-tuan. Kalau jika kita punya anak, kita hantar dia ke, let's say ke Soviet atau ke negara lain yang bahasanya lain lah, 10 tahun belajar kat sana, balik-balik dapat title doktor dengan buku satu almari. Tanya dengan dia, nak, buku apa tu nak? Oh, dia kata buku inilah. Boleh baca? Mesti punya. Tolong baca nak. Kita kan baca dia aja. Alhamdulillah. Tanya anak tadi, nak faham tak apa yang dia baca? Apa kata anaknya? Tak, Pak. Saya baca pandai. Faham tak? Agak-agak kita sebagai ayah dia, tak ada guna lah. Baca tak ada guna, tahu saya tak faham. Saya boleh baca saja ayah, faham tidak? You 10 tahun you di negara itu tak belajar ke? Itulah nanti bayangan kemarahan Allah kepada kita. Sekian tahun kita hidup di dunia ini hanya untuk baca. Baca dapat pahala, tahu you. Ya, pahala just very small thing. Bila nak faham, tak ada paradigma, tak ada usaha. Kita selalu pulun pada membaca dan menghafaz. Menghafaz. Saya pernah jadi dekan kuliah Al-Quran di Insania. Saya pernah study postgrad saya di Kanada. Saya jumpa dengan kawan-kawan orientalis yang hafaz Quran luar biasa, tapi non Muslim. Sambil membaca sambil dia minum bir lah. Subhanallah. Astagfirullah. Tapi hafaznya sangat baik. Tapi otak dia penuh, hati kosong. Nah, inilah yang berlaku di kalangan saya. InsyaAllah dalam lepas raya ni saya akan train beberapa mahat tahfiz yang ada di Indonesia, kaidah menghafaz Al-Quran menggunakan, menghadirkan batin, menghadirkan hati. InsyaAllah esok saya jumpa dengan Cik Azman dari Imtiaz ya. Jadi kawan-kawan yang menghafaz, saya train guru-guru yang mengajar tahfizul Quran mesti tahu kaidah menghadirkan Allah saat menghafaz. Timbul kecintaan pelajar tu, alhamdulillah. Menghafaz itu bukan otak, tapi batin kena hidup. Akhirnya apa? Al-Quran menjadi inspirator, generator, menjadi benda yang hidup. Kalau Qurannya dihafaz, no point.
Untuk apa hafal Al-Quran? Kalau kita jadi di pasar tani, di pasar malam jual ayam. Tak buat apa? Hafal Quran sana kalau ke tarak apa nama Idul Ramadan ini jadi imam. Itu saja bukan. Aku akan lebih dari itu. Tapi kalau kita boleh menggali makna Al-Quran itu, inilah pekerjaan yang berat yang saya jumpa. InsyaAllah akan hadir beberapa. Ada lagi InsyaAllah by next month. Ada buku saya yang terbaru. Itu inspirasi dari sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, aku tinggalkan kamu dua perkara. You tidak akan sesat, kata Rasulullah, selama berpegang pada dua perkara ini. Apa itu? Kitab Allah wa sunnatur Rasul. Kitab Allah kita punya Quran kan. Tapi sunnatur Rasul ni tengok, punya Tuan Bukhari, Muslim, Daud, Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah. Jangan kan punya sebagian kan, tengok pun belum. That's why I try to combine. Sebelah kanan ni Al-Quran, Asbabun Nuzul, terjemahan dia. Sebelah kiri Mutunul Hadis, tubayyin semua ayat yang di kanan. InsyaAllah akan terbit sebuah Quran yang agak unik InsyaAllah. Dalam tahun ini juga akan terbit Quran Kaidah Memahami Al-Quran, sebuah Al-Quran. Jadi saya memang banyak mengkaji Al-Quran ini, tertarik dengan Quran ini. Saya terpanggil lihat umat Islam tertidur lena dalam ketidaktahuan. Rajulun la yadri annahu la yadri. Ulang saya lagi, membaca itu cukup belajar 1 hari saja. Nanti mungkin di masjid ini saya bagi puan-puan yang tertarik ya, yang berminat, saya dengan imam sini, saya boleh train puan-puan dan tuan-tuan cara mengajar cepat. Cara mengajar cepat. 1 hari itu macam mana cara ketika ini? Saat perubahan huruf segala, tapi dengan multimedia, bukan dengan ini. Lepas tu tahsin, kita coba nanti sini. Tahsin cukup dengan apa? 3 jam saja. Kita coba nanti insya-Allah. Lalu lepas itu kita nanti ada Al-Quran saya ada Quran saya bawa nanti, Quran bertajwid. Nama dia panduan lengkap daripada tersilap membaca Al-Quran. Karena setiap huruf yang bertajwid ada codes dia, ada number dia yang mengawal kita daripada melakukan kesilapan. Nanti yang berminat buku ini boleh ambil insyaAllah. Tidak saya jual di kedai, karena mediator atau supplier itu dia buat 6 kali 6 darab harga cetak. Maka RM87 dia nak harga Quran. Saya tak nak, saya kata. Saya setengah dari itu saja cukuplah. Nah, inilah yang berlaku di kita. Okey, mari kita tengok ini. Sebelum saya nak teruskan, saya berada di sini sampai pukul berapa? Saya sampai pukul 4 tadi pagi dari Sintu, ya. Esok saya dengan Majlis Agama Islam Negeri Kedah. Yayasan Islam. Wallah, itulah ya, jelas saya dengan guru-guru kafah. Saya akan ajar guru-guru kafah macam mana mengajar budak-budak itu cepat. Tapi lagi-lagi tak boleh dengan manual, guna teknologi. Ini nanti kita guna handphone. Puan-puan, tuan-tuan, siapkan Android, puan-puan, untuk kita belajar menggunakan Android ya. Punya smartphone segala macam boleh guna ini nanti. Macam mana kita boleh mengimbas pembelajaran Quran melalui handphone supaya cepat. Jangan lama-lama membaca, tak payah lama-lama. Berbulan-bulan tajwid, bertahun-tahun tajwid tak habis-habis juga. Untuk apa? Nanti pakai tafhim, baca lagi. Pas kita tahfiz, baca lagi. Tazawuk, baca lagi. That's why don't stop that long. Jangan lama kita di level membaca di bawah itu. Belajar baca 1 hari, tahsin itu mungkin 3-4 jam selesai. Let's say lah 3 hari lah level pertama, lepas tu stop. Kita guna Al-Quran yang bertajwid. Terus kita move forward kepada tafhimul Quran.
Subhanallah. Ini sebelum puan-puan dan tuan-tuan dipanggil Allah bersama saya nanti, mari kita coba masuk ke level yang kedua, kaidah memahami Al-Quran selagi hayat masih di kandung badan. Dengarkan insyaAllah. Saya dengan Ustaz Aizi masjid ini insyaAllah jadi saksi. Mungkin ada masa nanti saya datang main lagi, puan-puan dan tuan-tuan yang berminat memahami Al-Quran datang sini. Atau saya nak macam ni Prof, saya nak macam mana mengajar Al-Quran cepat tu macam mana. Saya dah pandai dah, karena nak ngajak macam mana. Okey, kumpul crowd dia, Ustaz Azizi datang sini, saya akan ajak macam mana cara mengajar cepat membaca Al-Quran. Nah, ini cadangan. Baik, cakap. Saya dah cakap sebelah lagi macam mana. Baik, saya nak tengok satu contoh saja. Tajwid, kenapa tajwid itu penting? Kita dari makharijul huruf. Makharijul huruf itu pertama tajwid lah. Tengok, alhamdulillah, arti dia segala puji bagi Allah, kan? Tetapi kalau kita silap baca alhamdulillah, sangat nipis. Alhamdulillah, jadinya alkam. Maka perubahan makna menjadi segala penderitaan bagi Allah. Subhanallah, astagfirullah, kesilapan yang besar. Kalau lagi kita buat lagi contoh yang lain, idza jaa nasrullah. Nasru ni kan, bila datang pertolongan Allah. Nun sad ra. Tetapi kalau kita ganti dengan nun sin ra, idza jaa nasrullah, maka terjemahannya bila datang burung elang, burung helang Allah. Allah tidak pernah ternak burung helang. Okey, kali dua lagi, shad jadi sin dan tha. Idza jaa nasrullah, shad jadi tha. Ini berarti bila datang prosa, syair, lagu dan segala macamnya. Allah bukan penyair. Lagi, idza jaa nasrullah, shin, bila datang berita, apalagi penerbitan dan segala macam. Ini contoh yang simple. Ada lagi yang cantik. Ini pada mat. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Artinya pada hari itu kamu mesti akan ditanya oleh Allah tentang nikmat yang pernah kamu dapat. Kata pasti, latus alunna, lam ta'kid. Tapi kita ubah. Tadi thumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Terjemahan tengok perubahan dia. Kamu pada tidak akan ditanya. Pasti akan ditanya, berubah tidak akan ditanya. Subhanallah. Maka membaca Al-Quran secara bertajwid hukumnya wajib. Next ya. Contoh lagi yang sering kita tengok ni kan,
La ilaha illallah. Artinya tiada Tuhan selain Allah. Karena lam dibaca. Tapi kalau lam ini kita ubah menjadi la ilaha illallah, asal muasal tadi adalah la ilah, lah kita ubah jadi la ilah, lamnya dibaca pendek, maka perubahan menjadi sungguh ada Tuhan selain Allah. Astagfirullah, kesilapan. Sering kita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, salah. Janganlah. Jadi lam kena dibaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan salah. Ini contoh. Ada lagi banyak contoh-contoh yang lain yang saya boleh tunjuk. Tapi yang saya nak bagi tahu pada puan-puan dan tuan-tuan, sebelum kita ada mic ini, tak ada? Hah? Sini juga. Derek ya. Baik, inilah kaidah di antara kaidah ya. Jadi puan-puan dan tuan-tuan sebelum membaca Al-Qur'an mestinya ada rasa. Ini rasa dilihat Allah. Rasa dilihat Allah ini Allah tak boleh. Jadi saya selalu mengatakan pada guru-guru, ustaz yang mengajar Al-Quran, yang paling susah adalah menghadirkan rasa Allah melihat. Apa namanya itu? Ihsan. Rasulullah SAW pernah berjumpa atau ditanya oleh malaikat Jibril, ma makna ihsan? Di antara maknanya apa? Anta budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jelas tak mampu melihat Allah, katanya yakini Allah melihat kamu. Nah, itu kemampuan ihsan ini diajar melalui ibadah puasa. Puasa ini puan-puan dan tuan-tuan, kadang-kadang di bilik sendirian tak ada yang ngelihat. Kita katakan makan nanti batal. Betul tak? Betul kan? Tapi kurang tepat. Tapi now on, coba puan-puan tuan-tuan, kau melihat ya Allah, kau melihat ya Allah. Bangun nanti malam qiyamul lail, ambil ngantuk berat sungguh, ambil wudu, lafazkan, coba lafazkan, ya Allah, engkau melihat ya Allah, engkau melihat ya Allah. Ngantuk itu akan hilang. Lagi belajar Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Coba lafazkan, engkau melihat ya Allah, engkau melihat ya, 3 kali saja, subhanallah, akan hilang. Ini the power of fasting, puasa luar biasa. Nah, karena banyak puasa saya ada training puasa saya kan. Kalau training puasa ini seawal Ramadan sekarang kan training puasa. Jeramah jemaah saya di antaranya kaidah bersahur. Apa niat puasa? Lalu apa niat puasa? Nama itu tengok. Kesilapan yang diteruskan. Pertama, itu bukan niat. Tengok saya kan, saya dari Sintuk sana kan. Saya kata kawan saya, nak pi ke Terengganu malam ini bawa kereta. Itu niat bukan? Niat bukan? Bukan niat itu something yang menyebabkan saya mengucapkan kata itu. Something yang menyebabkan saya melafazkan kata itu. Apa dia itu? Saya jumpa kawan saya nak ajak saya memperkenalkan Al-Quran di Terengganu. Kawan-kawan saya menunggu. Saya menunggu di masjid hari ini. Saya pergi juga. Hujan lebat. Pukul 4 tadi malam sampai, bayangkan. Berangkat pukul 5 dari Sintu. Pukul 4, berapa jam? 11 jam. Dengan lorinya segala macam. Bismillah. Semangat itulah. Semangat apa? Ingin berjumpa, mengenalkan Al-Quran kepada ikhwan-ikhwat saya yang ada di masjid ini. Maka
saya nak pi ke Terengganu hari ini naik kereta. Itu lafaz saja, tak dilafazkan tak apa. Nah, nawaitu sauma, Naruddin lagi salah. Pukul berapa kita sahur? Pukul berapa sahur? Pukul 5. Kalau pukul 5 pukul sahur, jangan Radin. Radin itu kalau bersahur sebelum masa tarawih itu pas isya itu kan kita makan. Nawaitu sama Radin an ada ifadi syahr Ramadan imanan wa ihtisaban, ya boleh. Tapi lepas tengah malam nawaitu sama Radin lah. Bila nak puasa? Jangan Radin nawaitu sauma yaumin. Nawaitu sauma, itu bahasa Melayu, bahasa Arab aja. Bahasa Melayu boleh tak? Boleh. Ya Allah, kan puasa hari ini ya Allah. Tapi apa niat dia? Nah, saya selalu dalam keluarga saya ajarkan niat puasa. Hari ini kita akan berpuasa. Saya katakan kita tidak akan makan, tidak akan minum, lapar, penat, susah. Tapi ya Allah, lakukan ya Allah demi cinta kami padamu ya Allah. Kami cintamu ya Allah. Kami cintamu ya Allah. Kami cintamu ya Allah. Kami rela tak makan, rela tak minum, penat, tapi cinta kami padamu ya Allah. Nah, rasa itulah kita mengatakan nawaitu sama yaum an ada ifadi syahri Ramadan imanan wa ihtisaban lillahi taala. Saya nak bagi tunjuk aja pada puan-puan yang ada penyakit, ada gastrik. Coba tengok saya, kaidah dia, ambil tangan puan ini yang tekan tangan sini, ada gastrik lah, ini tekan di sini. Yang sakit tadi mana sakit? Gastrik, coba. Ya Allah, ku lakukan ini ya Allah karena cintaku padamu ya Allah, karena cintaku padamu ya Allah, karena cintaku padamu ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tekan. Yang punya gastrik akan sembuh. Tapi kalau itu masih tak, kalau teruk sangat, obat dia nanas satu yang masak itu plus 250 gram lobak putih, buah keras 3 biji, di blend. Cukup minum itu saja selama 3 bulan, satu kali saja. Insyaallah. Nah, lepas 3 bulan nanti minum sekali per 3 bulan. Sekali saja. Nanas, lobak putih 250 gram plus buah keras. Yang gaut yang memang berat, insyaallah akan baik. Yang lutut kita terasa berat pun coba minum obat ini. Tapi ada amalan yang paling baik lagi. Ini masalah jual obat pula saya. Kalau sebelum bersahur, puan-puan dan tuan-tuan sudah tua, gemuk sangat badan, sebelum bersahur, coba belum bersahur. Sebelum bersahur itu, sebelum qiyamul lail malam, tolong sediakan termos kecil samping kita, minum air panas. Yang suam plus lah, jangan suam panas lagi. Minum sebelum kaki bertapak. Kalau bertapak lain cerita, masih di atas tilam. Subhanallah, saya cerita yang punya ada kolesterol tinggi, kucing manis dan macam-macam, dengan terapi air panas di pagi hari, puan-puan tuan-tuan akan merasakan khasnya di bulan Ramadan. Tapi pas berbuka lagi, berbuka tolong coba sekali-sekali puan-puan selama dari sekarang sampai di Ramadan, dari sekarang sampai di Ramadan, tadi 14 hari lagi kan. Coba nanti berbuka jangan ambil karbohidrat. Cukup buah plus susu, cukup minum kurma, selesai. Sembahyang maghrib. Biasa sembahyang maghrib ya. Nanti lepas itu baru boleh makan karbohidrat, makan nasi, makan apa boleh, tapi nasinya tak lebih dari 20% saja dari kuantiti dia. Yang nasi yang banyak, ikan boleh banyak, nasi cukup 20% saja. Saya nak tengok puan-puan dan tuan-tuan, maka janji Rasulullah, sumu tasihu, dalam akhir Ramadan, subhanallah, bersahur dan berbuka yang baik. Loh, ini ngajar tukang jual obat gitu. Baik, saya tak aturkan cerita sini.
Saya mula dari mad asli. Ini tahsin. Contoh tahsin kita sampai pukul berapa, Ustaz? Hah? Sampai pukul 5.30 dia kata. Tak ada, insyaAllah. Kita coba nanti kita insyaAllah, puan-puan, tuan-tuan, saya bagi contoh Al-Quran yang unik itu nanti kita pegang Quran itu. Nah sekarang mari kita tadarus Al-Quran, membaca Al-Quran di masjid ini. Jangan lupa tadi niat kita satu, takarruban ilaika ya Allah. Saya cakap di depan puan-puan, tuan-tuan, lepas di masjid ini puan-puan, tuan-tuan, ya Allah Maha besar, semakin dekat dengan Allah. Yang kedua kita niat di sini sebagai iktikaf. Yang kedua, majelis ilmu. Majelis ilmu ini penting. Kata Rasulullah, majelis ilmu itu afdol daripada sembahyang sunat 40 rakaat. Subhanallah, puan-puan, tuan-tuan, berada majelis ini lebih daripada melakukan salat sunat 40 rakaat. Subhanallah. Baik. Mad asli mutlak tak nombor 1. Tengok sini. Ada suara ya? Boleh nampak? Kecil sangat ya. Jadi fathah diikuti oleh alif. Yang kedua ma, contoh sini. Lalu atau ia sukun didahului oleh kasrah. Atau waw sukun didahului oleh dhammah. Maka ini dibaca mad asli mutlak. Berapa panjang dia? 2. Alhamdulillah 2. Tapi 2 itu macam mana 2? Ada yang 2 harakat. 2 harakat. 1, 2. Jadi ada 2, 1, 2. Jadi durasinya tak mesti ada. Jadi kita menggunakan satu kaidah. Boleh ya. Ini yang ada itu pun tak clear. Mad asli mutlak. Boleh ya, dengar. Wa idza qila lahum la tufsidu. Coba perhatikan mulut dia. Kita sama-sama mengaji hari ini hari tengah hari bulan puasa. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Baik, kita sama-sama coba ya. Kita belajar mengaji sama-sama. Wa idza qila lahum la tufsidu. Ini 2 harakat. Sama-sama. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Qori ini seorang doktor, pakar qiraat yang internasional renowned. Dia cukup baik ya. Jadi kalau kita mengajar, guru kita satu. Jadi wajib akan terjus kepada Imtiaz, Maktab Mahmud di Kedah, ada beberapa sekolah-sekolah lain. Guru kita ramai, kadang-kadang antara satu ustaz dan ustaz yang lain berbeza-beza. By having dengan cara begini, insyaAllah kita punya maraji referen yang satu. Baik, kita masuk yang kedua, mad wajib muttasil. Itu puan-puan dan tuan-tuan tahu semua. Wajib muttasil adalah bila huruf mad ini a, u, i berjumpa dengan hamzah dalam satu kalimat. Contohnya ma jumpa dengan hamzah ini dalam satu kalimat, maun tak boleh dipisah, wajib muttasil. Mesti tak boleh tak boleh dia satu kata, atau mungkin suun, maka ini tak akan wajib. Berapa harakat? Dia 4 harakat, boleh juga 5 atau 6. Panjang dia macam mana kita tengok ini. Mad wajib muttasil. Qalu
Puan-puan tengok pada mulutnya. Jadi bagaimana meletakkan lidah, gigi dan sukadar suara yang keluar. Mari kita baca sama-sama. قالوا طائركم معكم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Saya yakin ada puan-puan dan tuan-tuan nafas tak cukup. Kalau nafas cukup macam mana, Prof? Kalau tak cukup, secukup sedapatnya. Saya gigi dah rongok dah. Antara shot tak apa. Allah tidak melihat pada hasil, pada perjuangan, semangat puan-puan dan tuan-tuan sudah tua itu Allah nilai. Jangan takut belajar. InsyaAllah. Kita teruskan kepada mat yang ketiga. Sama. Mat jaiz boleh, mumfasil boleh terpisah. Apabila huruf mat ini berjumpa dengan hamzah di luar kalimat yang lain. Contoh ini. Fatubu, satu kalimat. Plus lagi ada kalimat lain ila. Berapa harakat? 4 atau 5 harakat sahaja. مد جائز منفصل. فقالوا إنا إليكم إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Baik. Jadi saya tidak akan berpanjang. Ada 46 hukum hakam tajwid dalam Al-Quran. Jadi why puan-puan tidak akan melakukan kesilafan. Jadi why kita tengok Al-Quran yang sebenar. Saya akan bagi pada puan-puan tuan-tuan. Mungkin boleh di Ustaz Akhri Al-Quran tadi. Boleh kita tengok kepada yang boleh tengok Al-Quran yang bertajwid itu boleh dibagikan. Kita tengok macam mana. Puan-puan akan tengok Al-Quran yang saya buat. Memang saya tak nak lama belajar tajwid. Kita ada 1, 2. Saya ada membuat leveling Al-Quran 5 level. Quran 1, Quran 2, Quran 3, Quran 4, Quran 5. Quran 1 tu yang mudah, Quran 2 tu yang susah dengan tajwidnya. Boleh sila ke belakang. Maknu mana maknu? Puan-puan bagi begitu puan-puan sila kita tengok Al-Quran itu yang tak ada di kedai ini. Quran memang tak ada di kedai. Sila tengok ya, kita tengok macam mana. Kita akan gunakan QR nanti, menggunakan handphone. Macam mana belajar menggunakan handphone.
Baik, sudah dapat semua? Kita tengoklah ini satu yang unik ya. Saya pengen one day nanti kita belajar Al-Quran ini satu revolusi pembelajaran Al-Quran. Jadi tidak berhenti belajar Al-Quran sampai mati. Sekarang ini kita merasa udah boleh baca dah boleh sikit-sikit, padahal belum apa-apa dia. Boleh baca tetapi tak faham. Kedudukan puan dan tuan-tuan sama dengan anak tadika tahun pertama. Dia boleh baca tak faham. Itulah makam umat Islam majority. Yang bagian depan ni tak dapat lagi, kasihan. Kita tengok nanti Quran terbaru. Tolong dek, tolong ambil si pakcik ni, dia tak boleh main sana, dia tak boleh. Tolong ambilkan 3, 4 ke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Quran tu kita bagi untuk rujukan dahulu. Nak sekiranya ada yang berminat selepas tu boleh dibuat bayaran di meja pendaftaran lah. Jadi Quran tu janganlah dibuat apa-apa catatan, nak ditulis apa-apa, sebab akhir sekali kita nak hantar balik. Kecuali orang yang betul-betul berminat, dia boleh ambil lah lepas tu. Okey. Saya surkan kita di masjid ini adalah Al-Quran saja kalau boleh. Yang mau sini untuk digunakan para calon pada guru-guru kafah esok pagi sebenarnya tak guna. Saya hari ini mau itu kaidah membaca Al-Quran. One day nanti kalau puan-puan tuan-tuan berminat melalui Ustaz Aizi, insyaAllah kita buat training membaca Al-Quran cepat. Kalau puan-puan sudah boleh baca, macam mana cara mengajar? Baik. Ini tak sini nanti, tak sini, tak sini dia. Kita bagi untuk besok. Tapi kalau ada, ayalah, tak apa kalau tak berudah ambil. Tapi udah banyak diambil. Tapi untuk besok pagi itu.
Puan-puan dan tuan-tuan, kita ada tengok di pada bagian belakang Quran itu ada QR nama dia. QR Google Play. Ya, unik macam mana puan-puan belajar. Saya faham kita belajar tajwid, tapi macam mana panjang pendek segala macam saja. Ini tengok bagian ini, ada dua cara. Cara QR itu puan-puan install dulu, sila pergi ke Play Store, tulis nama dia QR Reader yang ada handphone lah, tulis QR Reader, dia akan install nanti kita scan macam orang scan harga barang tu kan, dia akan keluar semacam apa yang saya cakap tadi. Jadi puan-puan boleh belajar macam mana ismam, imala, tashil dan segala macam itu, macam mana mulut dia akan ajak one by one. Tapi yang ada pada inilah tak ada yang tak ada mungkin yang tak ada nanti yang tak ada akan saya bagi ada. Yang tak ada akan bagi ada itu dia akan bagikan. Yang tak ada akan dibagikan. Cik Manu dia bagi yang tak ada sini, tak apa, akan dia bagi. Okey, coba Play Store, dapat scan ya. Pilih QR Reader. Apple pun tak ada masalah. QR Reader boleh. Atau boleh guna Google Play. Google Play itu saya bagi contoh ini, Google Play. Macam mana Google Play? Yang tak gunakan QR boleh gunakan Google Play. Ini cara dia, tengok sini. Jadi Google Play, tengok. Ini Google Play ini puan-puan dan tuan-tuan berinstall dalam handphone langsung, tak perlu download sekali. Tengok, pertama kita Play Store. Yang cukup bayan Al-Quran, bayan tajwid, tulis bayan tajwid. Enggak, kamu kasih mama sikit. Kamu kasih sama apa biar tak banyak mangkok. Bayan tajwid. Continue. Ini berbayar RM2 berapa dari Google. Tapi tekan install di dalam handphone kita. Let's say puan-puan nomor 25. Tulis 25 kan keluar. Keluar langsung dan bayan sekali. Nah ini kalau tulis nama kita, nama siapa, nombor handphone kita berapa. Contoh. Baik, saya paham puan-puan masih belum lah, tak apalah. Okey. Saya ulang sekali lagi. Yang guna QR Reader, masuk ke Play Store, tulis QR Reader, nanti install dalam handphone kita. Ada namanya equipment device atau namanya QR Reader. Tekan sana, nanti kita akan tahu. Saya nak bagi contoh, Maknu boleh bagi contoh macam mana QR Reader boleh berjalan dengan baik. Nah, buy RM2.99 selama-lamanya. Terinstall dalam handphone kita 46 hukum makan tajwid lengkap dengan video sekali. Lengkap dengan bayan bahasa Melayu. Pokoknya pertemuan bayan betul lah keterangan dia. Confirm kita akan dapat dalam handphone kita
tertulis RM2.99 dengan janji handphone kita ada data lah. Kalau ada data agak susah. Tapi Maxis sama Selcom dia free sekarang, dia promotion ya, free data. Kita boleh download dengan bayar RM2. Bayar dia cukup ngambil dari pulsa yang ada pada handphone, tak perlu dibayar, tak perlu melalui bank. Dikurangi RM2.99 itu terinstall lah tajwid kita yang lengkap dalam handphone kita. 46 hukum hakam tajwid. Saya yakin puan-puan ada yang masih bingung segala macam. Tapi tujuan saya, kenapa kita belajar ini cepat ya? Karena by next year, tahun depan saya datang lagi, saya tak mengajarin lagi. Kita masuk kepada level yang kedua, memahami Al-Quran. Macam mana puan-puan tuan-tuan boleh menangis pegang Al-Quran? Ya Allah, Alhamdulillah ya Allah, ku dilahirkan sebagai seorang Muslim, punya kitabmu ya Allah, ku terima aja. Rasa syukur kita bangun karena puan-puan tuan paham betul Al-Quran ini Quran yang spesial, yang luar biasa. Nah, lah ni kata orang Kedah, sekarang kita tak pernah belajar, tak pernah terbongkar mengenai ini kan, mukjizat Al-Quran yang sebenar. Kalau saya nak bagi haba sikit aja, Alif Lam Mim, Al-Fatihah diawal dengan alif kan, Alhamdulillahirabbil alamin, terakhirnya waladdallin nun. Berapa huruf daripada Al-Fatihah ini? Kenapa 7? Cerita semua secara matematik puan-puan. Ya Allah, subhanallah, luar biasa engkau ya Allah. Ya Allah, tak mungkin manusia boleh menciptakan semacam ini. Maka Allah mencabar buat satu ayat ya, kata Allah. Tak mampu. Karena bukan buat ayat itu, kombinasi antara huruf, jumlah kata, harga huruf, level huruf, segala macam itu dihitung one by one. Inilah kuasa Allah. Mungkin kita akan berehat pukul 12.30. Ada masa 10 minit lagi. Saya faham ada puan-puan tuan-tuan nak tanya. Saya buka kesempatan ini bagi nak tanya. Sila catat nombor handphone saya dulu, in case nanti nak tanya segala macam. Jangan pada Al-Quran itu, pada benda lain lah. Okay, 0 boleh ya. Nanti nak tanya saya, Prof, saya nak tanya, saya nak masuk UUM, boleh. Nah, saya akan bantu. Okey, 01234 01234 82488 01234 82488. Nanti kalau ada yang nak tanya pelik mengenai apa, ada yang tak setuju dengan ini, tak apalah. Saya lagi berjangka puan-puan tuan-tuan berjuang kita Islam ini, macam mana Al-Quran boleh dikedepankan lagi, diangkat lagi makom dia. Tak setakat musabaqah, tak setakat hafal Quran, tak setakat boleh baca, tapi kita ingin lagi memahami, menghayati dan bangga dengan Al-Quran. Tadi saya mungkin cukup sekian, ada masa 10 minit. Ada puan-puan yang nak tanya, sila tanya. Tapi yang nak ke UUM boleh call saya. Bagi ada yang sudah bergraduan selesai SPM tahun ini atau macam mana nak masuk UUM, saya akan bantu apa yang saya boleh lah. Baik, tak ada yang tanya? Okey, harga. Okey, harga ini kalau di kedai cadangannya itu RM94. Tapi saya cukup RM50 saja. RM50 ini pun itu termasuk kita berinfak untuk masjid. Sebagian itu sebagai untuk masjid kita. Di kedai memang tak ada sofa lah. Saya tak jual kedai karena harganya mahal sangat. Yang mouse ini sebenarnya mouse ini saya besok pagi ada di sini. Mouse ini simple, nampak nothing else ya. Sini sebenarnya, tapi kalau puan-puan tak tahu cara menggunakan mouse ini, dia tak banyak berbeza kan. Tapi yang saya nak ajar tu kaedah mengajar mouse.
Itu besok saya gunakan di Yayasan Islam Terengganu esok ya. Tapi sebenarnya ini memang tak dibagikan ini. Saya tidak untuk kesempatan ini sebenarnya. Ini saya tidak ini. Mouse ini harga Rp15 saja dengan perisian semua. Di sini mouse ini tengok pertama cara baca, tapi yang paling penting adalah ada mouse satu itu terdiri tidak mouse satu itu adalah bacaan-bacaan yang mudah-mudah saja. Mouse yang kedua susah sikit, yang ketiga susah lagi, yang keempat, yang kelima lagi susah. Dengan hukum hakam tajwid semuanya. That's why by menguasai hukum ini nanti insyaAllah puan-puan dan tuan-tuan boleh membaca dengan baik sekaligus hukum hakam tajwidnya. Subhanallah. Ini saya nak, tapi ini tidak perlu berlama-lama, cukup masa 2-3 hari saja belajar membaca dan tajwid semuanya. Lain tanya, tak ada yang tanya? Saya lepas raya ni saya akan diimtiaz insyaAllah. Saya akan mentrain guru-guru tahfizul Quran. Budak-budak dipaksa menghafaz, tapi makharijul huruf tahsinnya belum sempurna. That's why new student, pelajar baru masa suara kenal akan saya train macam mana membaca dengan baik, membaca tajwid dengan baik dalam masa 1 hari perjumpaan saja. Lepas tu dia boleh menghafaz. As well, pada guru-guru saya akan ajarkan kaidah menghafaz Al-Quran menggunakan teknologi. Habis? Tak ada yang tanya? Okey, baik. YouTube gimana? Ada YouTube ada. Ya, kalau puan-puan buka Azharuddin Sahil di sana atau Bayan Tajwid atau Tajwid, di sana ada banyak YouTube pilihan. Ya, tapi tak lengkap lah. Tapi kalau kita guna buku QR itu dia lebih lengkap. Dengan membeli RM2.99 itu memang terinstall dalam handphone kita. Tak ada internet pun tak apa. Kalau yang RM2.99 itu memang terinstall dalam handphone kita bila-bila masa, dan itu lebih objektif. Kita nak number 24 ismam. Macam mana ismam tu? Time ini tetet, bayannya keluar langsung suara dia. Tapi mulutnya nampak. Nah, bukan pada suara tapi pada getaran mulut, lidah dan seterusnya. InsyaAllah lebih tepat untuk diikuti. Tafhim insyaAllah akan hadir series buku 1, 2, 3, 4, 5 dan sampai 11 buku. Mungkin puan-puan pertama ikut seri buku yang pertama saja. Buku pertama puan-puan badiin, puan-puan tuan mesti nangis. Inilah Al-Quran. Tapi kita banggakan itu. Yang kedua dalam lagi. Inilah Al-Quran, nangis lagi. Sampai akhirnya tahbibul Quran, puan-puan akan mencintai Al-Quran dengan sebenar-benarnya, bangga punya Al-Quran. Tapi sampai setakat ini umat Islam tak pernah dibongkar masalah ini kan. Kita boleh baca, tapi tak apa sebenarnya, kita tak tahu. Lain? Tak ada. Tapi kalau saya lagi-lagi kalau puan-puan dan tuan datang ke Sungai Petani, saya tinggal di Sungai Petani, atau ke UUM Kedah ya, boleh call saya. Banyak hal yang boleh saya bincang, insyaAllah, yang ingin bertanya segala macam. Saya banyak contoh yang saya nak bagi. Aku contoh ya, saya boleh lihat ya. Halo ya adik-adik, saya nak contoh baca bismillah saja. Halo adik-adik yang ini. Sini. Saya ajar baca bismillah. Boleh baca bismillah? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim dengan lagu dah. Tapi apa itu? Ada kisah. Pada zaman Rasulullah SAW jumpa dengan sahabat. Sahabat ni habis makan tahu. Dengan mulut macam ni. Setelah tanya dia, "Udah makan dah?" "Udah." Saya tanya dengan dia, "Tadi baca basmalah tak?" Lupa katanya. Apa kata Rasulullah? Baca Bismillahirrahmanirrahim fi awwalihi wa akhirihi.
Dengan tegas Rasulullah katakan, baca. Pertanyaan saya, why? Kenapa baca bismillah? Nah sekarang saya nak tunjuk perempuan tuan baca bismillah. Luar biasa. Bismillah itu maknanya 3. Bismillah pertama itu mohon izin. Saya ada makanan di hadapan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Izinmu ya Allah. Milik siapa makanan itu? Kita sombong selama ini kan, milik saya dah, saya udah bayar dah. Makan salah, ini milik Allah. Yang kedua, bismillah maknanya mohon perlindungan. Kalau tadi ada bubur lambu sekian banyak kontainer dia, apa ingredient dia, ada ini, ada sekian banyak, hanya Engkau yang boleh melindungi. Ya Allah, hanya Engkau yang boleh melindungi aku ya Allah dari benda yang tak baik ya Allah. Bismillah yang kedua. Saya tunjuk betapa powerful bismillah. Yang ketiga, bismillahirrahmanirrahim, mohon berkat. Berdasarkan berkat berfungsi. Karbohidrat, protein, gizi dan segala macam berfungsi untuk tubuh kita. Saya nak bagi tahu. Saya bukan magic tahu. Ada saya bagi satu gelas aja ya itu, yang gelas. Saya bagi dalam itu racun. Kalau diminum pasti mati. Tuan maju ke depan, saya katakan, tolong baca, tolong minum air ini. Kita tengok sama-sama. Puan mati tak? Tapi saya katakan sebelum minum baca bismillah yang saya ajar. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon izinmu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon perlindunganmu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon berkatmu ya Allah. Ikhlas dia baca, telus ikhlas, gelas tu pecah. Cas. Wow. Prof ngajar ilmu bomo. Inilah Rasulullah berkata, ad-du'a usilahul mu'min. Doa itu senjata orang mukmin. Gunakan. Tapi kita tak gunakan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu bukan doa. Okey? Sering kita kan, mari kita berdoa sebelum makan. Doa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Bayangkan ke Allah di hadapan kita, kata Allah, ya Allah, kurang ajar betul kau. Tak sopan sama sekali kan. Inilah kelakuan umat Islam. Quran tidak pernah dihayati, dibaca macam tu saja. Imam berdoa, makmum mendengarkan. Amin, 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 amin. Karena imam baca doanya panjang. Bayangkan kalau Allah ada di hadapan kita, ya Allah, kata Allah, saya Tuhan, kenapa aku berlaku macam itu? Nah inilah satu misi saya ke depan nanti. Kalau kita dah faham Al-Quran, insyaAllah tazawuk menghayati Al-Quran, puan-puan dan tuan-tuan akan saya ajak macam mana menikmati membaca Al-Quran. Luar biasa. Bismillah kita belum betul. Jadi assalamualaikum tadi kan, saya tadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dengar tak satu pun puan-puan dan tuan-tuan menjawab salam saya dalam konteks yang sebenar. Syar'inya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lafaz pun salah. Kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jawabannya apa? Waalaikumsalam. No. Alif lam itu bendanya makna alaikumussalam, bukan alaikumsalam. Assalam alif lam sin. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu baru syar'inya. Hakikinya kita tak berdoa kan. Ya saya ini ada masa 1 minit lagi barangkali. Kalau nanti jika puan-puan dan tuan-tuan berjumpa dengan satu kes temu duga ni, nak buat apa temu duga, tengok ada Mat Saleh, ada tu Arab pun ada, saya takut lah macam mana kan.
Saya ajak very simple. Coba baca Assalamualaikum warahmatullahi itu dengan ikhlas. Kita Nabi temu duga dekat Putrajaya, Kuala Lumpur. Dari Terengganu mula. Mak, saya Nabi Terengganu, mak doakan mak ya. Arahkan ke Kuala Lumpur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk kita sampai Kuala Lumpur, parking sana. Wah, di mana nih? Lantai 15. Subhanallah. Lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk kita ke bilik sana kan, tengok ada 4 orang panel akan tanya. Mak, takut saya, macam mana getak lah. Kata orang kena getak kan. Sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Last. Masuk kita ke Temuduga itu, coba pegang tangan dia. Kalau laki-laki perempuan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir jangan pakai napas. Subhanallah, the power of Assalamualaikum saja. Panel tadi tak apa, duduk baik. Dari mana Terengganu? Dia akan sama dengan kita. Ini Assalamualaikum. Tak percaya lagi kan? Nanti malam. Kalau ada karen, tak ada karen lah, gelap. Kita takut sangat. Modal satu saya katakan tadi. Coba tangan tekan kepala sini, pegang sini. Di mana yang takut itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke tempat yang takut. Subhanallah. Tak ada makhluk yang berani mengusik kita. Nak masuk hutan sekalipun. Tapi ini saya sampai kepada puan-puan tuan-tuan, tiada lain supaya kita bangga dengan ajaran Islam, bangga dengan Al-Quran, bangga jadi seorang muslim insyaAllah. Hidup kita sekali hidup yang berarti. Mudah-mudahan sekali lagi mari kita mengaji dan mengkaji Al-Quran sampai akhir hayat. InsyaAllah setelah tafhim nanti saya ajar puan-puan tuan-tuan kaidah menghafaz Al-Quran. Tak banyak, 1 muka surat pun cukup. Tapi puan-puan pernah membaca, pernah menghafaz Al-Quran jika ditanya Allah suatu masa nanti, InsyaAllah ya. Mungkin dari saya itu saja. Banyak benda yang nak sampaikan, tapi masa tak cukup. Saya bagi 12 suku, tapi 12 lewat 2 minit lagi suku 17 menit ya. Mohon maaf ya, lebih kurang saya lagi mohon maaf. Dan terima kasih atas perhatian puan-puan dan tuan-tuan. Mari kita sama-sama tundukkan kepala kita berdoa. Jom. Mari kita tundukkan kepala kita. Halo. Berdoa, tiada yang menulis, tiada yang buat dapat doa. Bayangkan Allah melihat kita sekarang. Astaghfirullahalazim. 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 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, di tempat ini ya Allah, di masjid ini ya Allah, kami belajar kitab-Mu ya Allah. Kami mengkaji kitab-Mu ya Allah. Kami mengaji kitab-Mu ya Allah. Buka kami tu hati kami ya Allah. Buka minda kami ya Allah. Jangan kitab ini memberkati hidup kami ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, nawir qulubana binuri hidayatik kama nawartal Allah binuri syamsika wa qamarika abadan abada. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekali lagi sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.